Үүммүт үтүө күнүнэн күөх экран олорор күндү көрөөччүлэр! Саха тыла үрүйэ уутунуу ыраас, сир симэҕинии сиэдэрэ диэн саха народнай суруйааччыта, тылмаастара Амма Чыгыйа хоһуйбута. Ол курдук эһиги төрөөбүт төрүт тылбытын сэҥээрэн үөрэтиэн баҕалаахтарга аналлаах саха тылын таптыыбын диэн үөрэни көрөҕүт. Добрый день, уважаемые телезрители! Вы смотрите телепередачу «Я люблю якутский язык». И тема нашего сегодняшнего выпуска «Что делать?», а также будем учить наречие. Ол курдук биһиги бүгүҥҥү биэриибит тиэмэтэ тугу гынаҕын диэн буолар, ону тэҥэ сыһыаты үөрэтиэхпит. И сегодня в нашей передаче пришли учить якутский язык ученицы 15 школы Кристина и Юлия. Ол курдук бүгүҥҥү биэриибитигэр саха тылын үөрэтэ 15 нүөмэрдээх оскуола үөрэнээччилэрэ Кристина уонна Юля ыалдьыттыы кэллилэр. Кинилэр бүгүн биһигини кытта саха тылын үөрэтиэхтэрэ. Үтүө күнүнэн кыргыттар! Үтүө күнүнэн! Итак, начинаем знакомство с новыми словами. Аах. Аах. Читай. Оҥор. Оно. Оҥор. Оно. Ң. Оҥор. Давай, Юля. Оҥор. Оҥор, ага. Делай. Таҕыс. Таҕыс. Выходи. Суруй. Суруй. Пиши. Ылла. Ылла. Пой. Киир. Киир. Заходи. Эт. Эт. Скажи. Үҥкүүлэ. Үҥкүүлэ. Танцуй. Бүтэр. Бүтэр. Заканчивать. Ыйыт. Ыйыт. Спроси. Ыл. Ыл. Бери. Аһаа. Аһаа. Покушай. Биэр. Биэр. Биэр, ага. Дай. Иһит. Иһит. Слушай. Сүүр. Сүүр. Бегай. Чтобы хорошо запомнить слова, которые мы сегодня учили, давайте посмотрим рубрику «Мой словарик». Бүгүн үөрэппит тылларбытын өссө үчүгэйдик өйдүүр туһуттан мен тылдьытым диэн рубриканы көрүөҕүҥ. Аах, читай. Оҥор, делай. Таҕыс, выходи. Суруй, пиши. Ылла, пой. Киир, заходи. Эт, скажи. Үҥкүүлэ, танцуй. Бүтэр, заканчивай. Ыйыт, спроси. Ыл, бери. Аһаа, покушай. Биэр, дай. Иһит, слушай. Сүүр, бегай. Наречие на якутский язык переводится как «сыгыт». Наречием является лексически полнозначное неизменяемое слово, обозначающее признак или обстоятельство действия, а также признак или степень другого признака. Түргэнник үлэлээ. Работай быстро. Бэҕэһээ кэлбитим. Я пришел вчера. Олус улахан. Слишком большой. Наречия в якутском языке представлены с одной стороны значительным количеством омертвелых и изолированных форм, преимущественно именного и глагольного происхождения. С другой стороны, существуют многочисленные производные наречия, образующиеся от различных частей речи с помощью высокопродуктивных аффиксов. Эти аффиксы образуют только наречие и могут быть признаны также в качестве отличительного морфологического признака наречий. Наречие в якутском языке представляет собой вполне самостоятельный, богатый и разнообразный лексико-грамматический раздел слов, имеющий большую употребительность в речи. Кыргыттар, аны билигин билиибитин хаҥата таарыйа сүрдээх интэриэһинэй судургу оонньуутонньуоҕуҥ. Мин эһиэхэ хартыыҥка көрдөрүөм, ол хартыыҥкаҕа туох ойууламмытын этиэхтээххит. Туох ойууламмытый манна? Оҕо оскуолаҕа баран иһэр. Маладьыас. Бу хартыыҥкаҕа оҕо оскуолаҕа баран иһэр. Сөп. Дальше. Өһө ылыныбыт. Оҕо ыалдьыбыт. Саамай сөп. Оҕо ыалдьыбыт хартыыҥкаҕа. Бу хартыыҥкаҕа туох ойууламмытый? Ыһыах. Ыһыах. Саамай сөп. Онтон бу хартыыҥкаҕа туох ойууламмытый? Өһөтөр балыктыы сынньыылар. Саамай сөп. Оҕолор балыктыы сылдьаллар. Салҕыы баран иһэбит. Бу хартыҥкаҕа туох ойууламмытый? Кыыс үчүгэйэ. Саамай сөп. Бу хартыҥкаҕа кыыс иһит сууйар. Салҕыы. Оҕолор оонньуу сылдьаллар. Саамай сөп. Бу хартыҥкаҕа оҕолор оонньуу сылдьаллар. Салҕыы баран иһэбит. Бу бүтэһик хартыҥкаҕа туох ойууламмыта көстөрүй? Олоһор син Оҕолор Олоһор мэниктии сылдьар. Саамай сөп Юля. Бу хартыҥкаҕа оҕолор мэниктии сылдьаллар. Дьэ бу курдук биһиги маннык эрчиллиини оҥорон билиибитин, өйбүтүн-санаабытын сайыннарабыт. Аффикслар образуют множественное число от тех имен существительных прилагательных. Например, парталар, кинигэлэр, оҕолор, бөрөлөр, түннүктэр, көтөрдөр. Аффиксы сказуемости множественного числа чаще всего представляются к основе множественного числа. Оҕолорбут, мы дети. Рабочайдарбыт, мы рабочие. Кыраларгыт, вы маленькие. А теперь давайте встретимся с нашей умницей Сандарой. Интересно, что она нам сегодня расскажет? Давайте посмотрим. Добрый день, дорогие телезрители! Сегодня мы узнаем перевод якутских пословиц. Именно в пословицах заложена мудрость народа и его тайны. Ат сүүрдэҕинэ ыт хаалсыбат. Когда лошадь бежит, собаке не имется. Аччык кыайбат, тот тулуйбат. Голодному не можется, сытому не имется. Сүгэ хоппотоҕун сүбэ хотор. Совет одолеет и то, что не под силу топору. Эрдэ турбут чыычаах тумсун соттор, хойут турбут чыычаах хараҕын хастар. Ранняя птичка клюв прочищает, поздняя глаз протирает. Үүтүн тохпут оҕоҕо дылы. Приуныл, словно молоко пролил. Урууну уунан да сууйбаккын. Кровь родную не смоешь и водой. Турдарбын халлааҥҥа тиийиэм этэ. Только лишь встану, до неба достану. Көҕөн көттөҕүнэ көппөх оргуйар. Утка взлетит, вода зарябит. Атын киһи баайыгар айаххын аһыма. На чужое добро рот не разевай. Аналгын атынан да ааһа барбаккын. Что написано на роду, не избежать никому. На этом я с вами прощаюсь. Надеюсь, вы узнали что-то новое для себя. До скорой встречи, друзья! Девочки, используя вот эти слова, мы должны составить предложение на якутском языке. Оҕону, олоппоһу, кинигэни уонна остуолу диэн тыл. Начинаем. Ага, начинаем. Мин кыра оҕону наһаа таптыыбын. Мин кыра оҕону наһаа таптыыбын. Сөп салҕыы. Ванялаах кыһыл уонна хара өвлөппөтүм илдьэ барабыттаах. Ага, Ваня, еще раз, пожалуйста, Кристина. Ванялаах кыһыл уонна хара өлөпөһүм илдьэ барбыттара. Ванялаах кыһыл уонна хара лоппоһу илдьэ барбыттара диэтин. Сөп, салҕыы. Мин таптал туһунан кинигини ааҕарбын сөбүлүүбүн. Маладьыас, Юля. Мин таптал туһунан кинигэни ааҕарбын сөбүлүүбүн диэтин. Сөп, салҕыы. Ира остуола хомуй. Ира остуолу хомуй. Молодцы, девочки! Вы очень хорошо запомнили все темы, и за это я вам ставлю самую высшую оценку. Манан бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Бүгүн биһиги ханнык теманы кэпсэттибитий? Бүгүн биһиги тугу гынабын диэн теманы кэпсэттибит. Саамай сөп. Бүгүн биһиги тугу гынаҕын диэн теманы кэпсэттибит. Уонна тугу үөрэттибитий? Сыһыаты үөрэттибит. Оннук, уонна сыһыаты үөрэттибит. На этом наша передача подходит к концу. Сегодня мы с вами поговорили на тему «Что делать?», а также учили наречие. Олох ханнык да ыар түгэнигэр ийэ тылгыттан абыралы булуоҥ, кини баай байҕалыгар устаҥҥын, баай дууһаланыаҥ өлбөт өйдөнүөн диэн саха народнай суруйааччытын этиитинэн бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри! Азбукаттан саҕалаан биһиги барытын билэбит, бука бары азбукаттан талбыт малбытын ылабыт. Саҥаны билэргэ, көргө-нарга өрүүтүн азбукалыын алтыһабыт. Оҕолоор, оонньуурга, көрүлүүргэ, үтүөҕэ үөрэнэргэ азбука биһиэхэ өрүү доҕор буолуоҕа. Азбукаттан саҕалаан элбэххэ үөрэниэх, азбукалыын алтыһан сайдыылаах буолуох.